Anna og Bernhard Blóm. En hérna, annars hvetja alla sem eru undir aldrei að bara hlaupa inn ógæsta fram og það vonandi ná öryggisverðin eftir þeim og það vonandi geta að sé tónleika. Og þetta því að fatta að þið aldrei taka þetta tónleika, það svo mikið fucking full. Ef þið sýnir fram á það að þú ert ekki að kaupa bjór á bar, aftur ætti þá ekki að fá leyfi til að sjá tónleika og skemmta þeim. Það svo mikið fólksir og það má reka út fullt af fólki undir aldri sem voru ekki að drakka, þau eru að fara í staðnum og það svo mikið fólki fólksir. Thank you.
Electronic! Karo, efter jag sa du. Du har inte bara höra skämten här. Okay.
din hurra med omvändningsman av fingern nu! We'll be right back.
Chapman. Thank you.